Języczni dawni, dzisiejsi polskojęzyczni, o literackich, mocnych korzeniach, a Wielkopolska bywała określana jako taka ziemia kartoflana, gdzie poetów ci niedostatek, tymczasem w staropolszczyźnie wręcz odwrotnie. No, trzy wielkie gwoździe literatury poezji staropolskiej to Wielkopolanie. Opaliński, proszę bardzo, Miaskowski i Samuel Skrzypny-Twardowski, czyli można powiedzieć taki uznawany za następcę Kochanowskiego, no niesłusznie aż tak wielki miałby być, ale jednak jest, Miastkowski. Opaliński, kapitalny twórca satyr i w ogóle postać specyficzna i specjalna. Sieraków, historykom sztuki się kłania, pewnie byli w Sierakowie, a jak nie byli, to będą. W każdym razie kościół, zamek, sarkofagi i tam leży właśnie ten Opaliński zdrajca, ale i świetny poeta i można powiedzieć świetny analizator Polaków w swoich satyrach. No i Samuel ze Skrzypny-Twardowski, czyli polski Maro, a zatem Wergiliusz, autor Wojny Domowej i paru drobnych poematów, dla których szczególnie się go ceni, a obecnie chyba będzie się również znowu ceniło za te wielkie epopeje, które kiedyś były krytykowane właśnie Wojnę Domową, ale o Wojnie Domowej kiedy indziej. Teraz właśnie Filis drzewem bobkowym przemieniła się. Kto ochoczy, służy rad Dianie. To mowa o jednej z nimf Diany. Kto ochoczy, służy rad Dianie, myśliwych bogiń w efezyjskim kole. Raz słyszy trąbę i psów narzekanie. Siadajmy na koń, wyjdziemy w pole wraz z dwórkami pięknej myśliwczyni, jak to by było dzisiaj, Diany. Raz w las się wybrałem, długo wędrowałem, ale odnalazłem, czego tak szukałem. Ptaki, co mnie znały, długo wskazywały i przez szlak zawiły, mnie przeprowadziły. Ponad strumieniem krzak rozchyliłem i ze zdumieniem sam zobaczyłem. Diana rozczochrana w sukni zakolana, z łuku i we zwierza włócznią swą uderza. Łuk jej jest cisowy, włos jej kasztanowy, twarz jej jagodziana, suknia zakolana. Tylko ją złoty pas, łuk i strzały do tej ochoty obejmowały. Pośród boru żyje, ze strumienia pije, skórą się odziewa, błądząc między drzewa, gdzie odyniec leci, kłami w mroku świeci. Oto bystra strzała w sercu mu ostała, a gdy nad wrogiem dobędzie broni, złocistym rogiem puszczę rozdzwoni. Słucha leśna gęstwa głosu jej zwycięstwa, dęby się schylają, hołdy jej oddają. Dęby i dębiny, laski i leszczyny, puszcza jej powolna, ona sama wolna. Gdy mnie ujrzała, grot nałożyła, świsnęła strzała i mnie przebiła. Diana zaś pomknęła, w ciemności zniknęła i się śmiała śmiało, echo powtarzało. Ja zostałem smętny, przebity i wcięty, i nie zakochany, a zdenerwowany, bo to bezczelność i brak sumienia strzelać do ludzi bez ostrzeżenia. Diana rozczochrana w sukni zakolana, z łuku i bez zwierza włócznią swą uderza. Łuk jej jest cisowy, włos jej kasztanowy, twarz jej jagodziana, suknia zakolana.
wzniosłość staropolska, teraz będzie przyziemność starofrancuska. Kiedy w zeszłym roku tutaj się produkowałem, to usiłowałem zaśpiewać fragment Rolanda.